non-birta thanbang samay bismay disopi non-birta thipi pen arjika. Pinini Pytroxiarni DC office along DC Memaphan KNCA mai phu protimai hi piatum memorandum kepajirdam. Kheroni phelang pierong along otlang no tum hidi merokelo ajok kuwi phagaphan michupui. Nilip jogahula pen borlang so borpung tarapung atawara puthak. Borlang so borpung tarapung arat aningkaheno. Non-birta tonpen arjika. Pinini Pytroxiarni DC office along DC Memaphan KNCA mai phu protimai hi piatum memorandum kepajirdam. Lapen-labang sa memorandum along Kijonga Tenki declare 8 March International Women Day as holiday, strengthen and function the women commissions in the district, provide justice to the rape and murder victims, lason thom akehangasong an prabjin pen nang bapleng pivek tapusi, memorandum along Jongpon puta protimaing hipi perang kya thengno nang pachinidon. Kheroni phelang pierong along otlang no tum hidi merokelo ajok kuwi phagaphan michupui. West Carbang District Kheroni Peska Parlo Kheroni Philang Pirong Hidialong Anarlo Teterapor Komani Otlang no atum Hidialong mekaichok ajok Hidialong Chainong Chelong Phake Kogajok Ahem Phuatum Abanga VIP Chithekdun Long Tong Thek Thea Porahut Michopon Puri de Lapen Kovea Rong Pastami Michopon Lapen Osomaratum Thekdun Long Si Mika Pamep Asai Klemdun Si Pamep Ponlo Ek baca lama. Maloi kai lah ke? Kai baca ni inde mah. Entahlah, ala nang nung do ala phakan mi cudet pu ahok mah. Asap se. Cudet lah. Abang along. Entahlah, sok pun ente. Sok pun dah aku kan. Tu coba kemudian di kain terus dan. Mana ni hemanang le dak lo di. Keceng yang sini. KNCA ni. Mungkin apa ni fokus apa? Nilip jogahula pen borlang so borpung tarapung atawara puthak. Borlang so borpung tarapung arat aningkaheno. Lakhang korapon nilip constituency ka parlo borlang so borpung tarapung APS secretary president Chungum Pet nilip perangke ke phapon pinpur memi ko an aningkan penloni ra akar I akimang pining anke inglong atu hemprek kilong no pusi perangke abitung atu along klardak pen BJP klembang phua ke hai gowani no reng ma chithan pono towar long lo lapen ki jun alang long lo hemso sitami long pon no pusi alang litum pen chithan pono nona kinang sot nai ki network data lapen delong abang prabjin pen nangkim piason te messenger pusi ke secretary atuma phan chuning ripono nona mat arlong sangti ki thokpon bom ahoi pota pen wang bom si sari hutia na dak arlong ke thok nang litang lo pusi thanpon aprang kidam ke wang kahino pukachi thang nai adim check abere along sitame dr William rong hang lapen nilip MEC obitro rong pi aningkang sampen nangkilang pon pen ning insam ulu pusi alang ni tumpen klar dak alam thanpon tangte alang ni tumpen alam theli arjupon sinang Nilipen Roland Killing, News Text Report, B News 7. Angkai nilik cuma hak, angkit ham tukia joy ini sih ladak inglong arlo kalau tuki nang hang lo nang le afton dan padiman. Top ini nang le tum fan perangke abiting tum fan nang kecupa. Ateng benang tum nang kapili pot nang le tum fan akiru pilo prangsi. Lapen bikhek koi nang le tum fan nang kipa ke nilitum lahen lo. Nilitum pongdung arni pen. Labang suali lapason doji punir tum nilimang ta himan mel pe matha the sidame pini KNCA gechari tim karbeng longsar Dr. Tuleram ronghang alang li phan aprang sia kero ping tu alang li kamatha kimi pen ajok dhorom lapen party chipu pe pin pen nirtuma inglong arat borpung tarapung bolang sorat phan mathasi pini labang suatwar nitum nangkelang phan wanglo nilitum la borpung tarpung borang so nitum polling center pli local committee nitum chingrum si nilitum pini nangletum phanang ke phake lahen lo lasi pini sir Dr. Tuleram ronghang aphan aprang sikro pilo lamo nilining jelo lapena aphi MLA Bokajan Dr. Mulmin alang li phantame nili akero pingtung alang li kodok awe ke chipiduk pen alang li matha thipen nilitum nili bahawar phan lapuson asai nang kedeng tipo pot alang li phantame nilitum akero pilo la peladak local MEC sir pubitro rongpi alang li
MEC mandate pen nilitum aphan lapuson ang deng an ke klem pithe ka pot alang ni phasta me nilitum suri akero pilo lasi nilitum ke bolang so borpung tarapung asor ke nilitum ke kachihok ong nilitum ke hemprek ke nilitum han ke kilong tanglo pusi nilitum ke ningkarong ong nilitum ke cilak hapon dalo nilitum ke hemprek kelong lo pusi nilitum ke labang software pe na jok nilitum ningrong cipilo lasi lapuson long ji minute pu nilitum matha the lasi ongdung apor husar Dr. Tuloram longhang along mai long ningjelo nilitum klempon vegji nilitum cesai pon vegji pu alang li kiningje pen pini alang ke pepleng thega pot nilitum alang le phana keropilo lapenan parta nona bangke labang sotwar bonai bomlo ko dokave akorte ingjerdum ta theglong pronglo lasi nona kinang sot non la konsil ke charipon tim kar bianglong tum phani tum ke chunuri pon kang tunga bangke jasimet koi niltum aphan dolong bang prabjin pen nang bonai pi aghoi potalong dolong na bonai pi asonte nilitum misenji ansu se alang le tumlong setami ke claim ke damlong a herjumi deji athela bangso tuwar alang le tum bonai lo misen lo churopik lo setami dolong jong se avidet pulotang tang kunil tum la ansu se akasik sak duthukokji la selang le tum phan chunuri thulo la dolong nilitum aphan ansu se nigi pipra pijin ji aphan stame nilitum la local committee pli benstame nilitum tim kar bianglong sar Dr. Tuloram longhang aphan stame nilitum chunuri pon lo to pini nelitum da bolang so lapen borpong lapen ke tarapung upper lower PS pli netum chirompet si lada nalitum phirangke tumphan ke ha tin si na tum ta prap jin pen wang lo netum phan chetong lo lapen netum nai tumphan fransi na tumphan si choropar pig lo lapen netum bikhek koi netum ke ninji dam yi po lambang ke la helo nai tumphan ke pha lam thege la helo pini hitum ningkang pokep trokep an pling tang lu setame la so tuar si la an arni arji din setame la so tuar long le bom si la posi do bom si wang bom lu setame pini ge la so government cari det pen pini hitum ACM ke hai Dr. Tuloram roha la pen ge tum ada bogajan ele Dr. Nomol momin lapen ke tum MEC sa popitorum pi tum akijat pen lapen tim kar biang ke jat pen jotsi pini nitong long the don tuar mahume me putame non tuar ke the tuar ke monai pi ke me non pe seta me gari te jingoi lo te jintoi lo lake maduta kali etum tim kar biang long si etum phan netum bolang so borpong tar arat tum phan ka hoa joine si naga pilo potsi choropar piglo lapen okol tuar pucot kali nitomlo nang piason do o lampen danlok bepen danlok lapen nong nang pi hemso punon asong skim amukha orono doy punon kaddo kowe non nitom bolang so borpon tarapon arata aprampen landamlo pulonte nongge nitom ke doge sinilong ke do asong thathat nitom laan ningrong si do lasi choro re on e latom phan lasi choropar pig lo lapen non prabjin pen laso tuar bonai bom lo bonai bom office tame non aru sose ke bonai pe mesen ji phan se la tom phan se aru chuniri lo lapen bikhek koi ne tom ke tuar anchot kali ne tom la dolong basi dolong ta bonai ji tama setame dono dolong basi bonai pa pra sonte pusi rat tom ta niri lo lapen ne tom log laso logot netum local committee president secretary tom setame laso ke chuniri ke lahelo mane dolong basi bonai pi prap jin sonte pusi netum bikhek netum ke chuniri ba ke lalu tangte pini berda ke lansing tonikok lo domi thakme kurwang thu kar